Okay, deck. So today we will begin the D block and the F block elements. This is a chapter of inorganic chemistry, all of us know. First of all, I'll give you one thing, that আমরা যখন when we studied S block, we studied like this, no? When we studied P block, we studied like this. ग्रुप धरे धरे ए ग्रुपटार प्रॉपर्टी, दिस ग्रुप्स का प्रॉपर्टी, दिस ग्रुप का प्रॉपर्टी, दिस ग्रुप का प्रॉपर्टी, दिस ग्रुप का प्रॉपर्टी, देन दिस ग्रुप का प्रॉपर्टी, है ना? बट इन डी ब्लॉक हाउ विल यू स्टडी? लाइक दिस? नो, यस, गुड, लाइक दिस. दिस पीरियड, दिस पीरियड, दिस पीरियड, डन. नाउ यू विल बी हैप्पी. अरे सर खाली 3টা পিরিয়ড পড়তে হবে, কারণ 4 নম্বর পিরিয়ডটা পড়ানো হয় না জেনারেলি, এই যেটা, ঠিক আছে? 4 নম্বর পিরিয়ডটা জেনারেলি বলে না, তো প্রথম 3টা পিরিয়ডের কথাই জেনারেলি বলে, ঠিক আছে? আবার এফ ব্লকও পড়ার সময় এক ল্যান্থানয়েড সিরিজ পড়তে হয় আর অ্যাক্টিনয়েড সিরিজ পড়তে হয়. তো ফার্স্ট অফ অল একজনের মাথায় কোশ্চেন আসতেই পারে যে স্যার पीरियडिक टेबल আমরা এতদিন পড়ছি, पीरियडिक टेबल में हम लोग स्टडी किया है, वी हैव स्टडीड दैट, वेट होल्ड ऑन, सर पीरियडिक टेबल में हम लोग स्टडी किया है कि क्या बोलते हैं उसको, जैसे कि आप देखिए ऐसे करके इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन डज मैचेस, राइट और रॉन्ग? ऐसे करके इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन मैचेस, ऐसे नीचे की तरफ जाने से इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन मैचेस, ऐसे नीचे की तरफ जाने से इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन मैचेस, same electronic configuration, same valency remains, and so the properties become same and some properties become different due to the number of shells and inert pair effect, lots of things. But then in D block elements, why do we study like this? This is the first question that arises in our mind, that you will teach us, or I will teach you, I am saying from beginning only that I will teach you from here. I will teach you this period, I will call it 3D series. I will teach you this period, I will call it 4D series. I will teach you this period, I will call it 5D series. Okay, so why is it so that ऐसे पढ़ने से मैच करेगा? एक्चुअली बात क्या है, जब डी ऑर्बिटल भरता है तो आपको पता है कि 5 डी सबशेल में 5 ऑर्बिटल्स होते हैं, अगर आपको याद है. एक खाता हो दिस तो बेटा, आपको अगर याद होगा कि आपका जब डी सबशेल भरता है तो डी सबशेल में 5 ऑर्बिटल्स होते हैं, 1 2 3 4 5, and it's because I am beginning D block elements, so I would like to tell you also that the orbitals are dxy, dzy, dxz, xy, zy, or yz, we should say yz, we shouldn't say yz and xz, and also dx square minus x square minus y square and dz square. These are basically the 5 orbitals. How they look? They look like this. You have blue pen, no? Give the. How they look? They look like this. Suppose for example, this is the x, this is the y, and this is the z axis. Then if it is dxy, it should be in the xy plane. Which is the xy plane? This. So it should be like this. This is the dxy orbital. দিয়ে লাগলে ইউজ করব. থ্যাংক ইউ. তো দেখ, এটা ডিএক্সওয়াই অরবিটাল. ডিএক্সওয়াই অরবিটাল কোথায় আছে? এক্সওয়াই প্লেনের মধ্যে আছে. আমি আরেকবার আঁকি, কারণ এই আঁকাটা একটু ভালো হলো না.
এবার এক্স ওয়াই প্লেনের মধ্যে ধর এটা এক্স অ্যাক্সিস, এটা ওয়াই অ্যাক্সিস, এটা জেড অ্যাক্সিস। তো এবার এক্স ওয়াই প্লেনের মধ্যে থাকা মানে হচ্ছে এই যে এক্স ওয়াই প্লেন হচ্ছে এই যে এই প্লেনটা, যেটা খাতার প্লেনটা। ধরে নে জেড অ্যাক্সিস এইভাবে গেছে, ঠিক আছে, এটা এইভাবে আঁকছি।